Hnub no yog lub 7 hli ntuj 2020 na. Yuav coj peb cov phooj ywg sawv daws mus saib nyuj sib nraus na, saib nyuj sib nraus. Kuj muaj ib tug nyuj sib nraus loj thiab zoo nkauj kawg thiab kuj txawj nraus thiab na. No yuav coj cov phooj ywg sawv daws peb mus saib seb tus nyuj ntawd nws ho zoo li cas na, ho loj ho me thiab ho zoo li cas. Coj cov kwv tij phooj ywg sawv daws peb mus saib na. Tus nyuj nws khi rau hauv lub qab tsev taj laj no na. Tus nyuj ces yog tus no ntag na. Tus no kuj yog ib tug nyuj loj zoo nkauj thiab kub ntev, kub kuj zoo nkauj thiab yog ib tug nyuj loj zoo nkauj zoo nraug thiab kuj yog nrau ceev kawg nkaus thiab na tus no na. Nws tsis tau yog nyuj laus, nws nyuam qhuav yog nyuj mos xwb, ces nws kuj tsis tau nrau ntau thiab na, nws nyuam qhuav nrau pab mam li peb plaub zaug tej tab sis kuj tsis tau coj mus tso nrau deb, tso nrau hauv zej zog no nrog cov koom tshav hauv no cov nyuj pob lwb thiab cov nyuj kub ntev. Kuj nrau peb zaug lawm kuj nrau zoo kawg nkaus thiab na. Tus no yog ib tug nyuj loj siab thiab zoo nkauj kawg nkaus na. Tus no yog yuav sab Mus Hoob los na, tus no yuav los tau muaj ib xyoos ntau no lawm, thaum yuav tseem me me xwb, coj los yug tau muaj ib xyoos ntau no lawm. Tus no kuj yog ib tug nyuj uas loj rog zoo nkauj kawg nkaus, tab sis nws nyuj tsis tau yog hnub nyoog laus na, tus nyuj hnub nyoog tseem mos mos, kub los kuj zoo nkauj thiab. Zoo nkauj kawg na. Tus no tsis yog cov nyuj plaub ntev na, tus no yog cov nyuj plaub luv luv, plaub do do na. Nws kuj rog du lug li no kuj zoo nkauj kawg nkaus na. Peb cov tsis tau paub nyuj sib nraus no ces peb kuj tsis tau paub hais tias nyuj zoo nkauj thiab nyuj txawj nraus nws yog zoo li cas, nws muaj yim qhov twg qhov twg thiab nws ho muaj cus xam khas nyob rau qhov twg qhov twg no yom. Kwv tij phooj ywg nyob deb nyob ze leej twg ho xav muaj siab thiab ho nyiam nyuj sib nraus no los kuj noog tau na, yog muab txog nqi tej zaum kuj yuav tso. Tus nyuj kuj tsis loj loj ua luaj twg, kuj yog cov uas nyuj nrab, tsis loj kuj tsis siab pes tsawg thiab yom, tab sis mas kuj yog loj zoo nkauj lawm thiab na tus no na. Nyob rau peb teb chaws no ces nws tib neeg li tsis tau txawj pwv nyuj na, tsis tau txawj pwv nyuj ces nyuj tseem yog tso tshav puam thab mab das tej xwb ces tsis muaj nkuaj rau thiab tsis muaj cuam nrau na. Ces nws kuj tsis tau nrau cuam ntau tab sis mas kuj nrau li plaub tsib cuam los lawm kuj nrau zoo kawg nkaus thiab yog ib tug nyuj ceev kawg nkaus na tus no na. Tus no muaj ntsis yog ib tug nyuj uas nyas quav txias tsawv no tus no na. Kwv tij phooj ywg cov nyiam nyuj sib nraus nyob deb nyob ze leej twg ho muaj siab thiab ho xav pom xav saib los yog ho xav yuav no los kuj nug tau na. Yog muab txog nqi tej zaum kuj yuav tso thiab. Tus no yeej txhob txwm yuav coj los tso sib nraus xwb ntag na tus no na. Mus pom nyuj zoo nkauj ces yeej txhob txwm yuav coj los tu tso sib nraus ntag na tus no na. Kwv tij phooj ywg leej twg ho Ho xoom cai no los ho mloog na. Loj zoo nkauj kawg thiab na tus no na. Kub kuj yog hom nyuj kub ntev, tab sis tsis yog cov kub pham pham, yog cov kub me ntsis soob. Zoo nkauj kawg na. Thiab nyuj, ua li hais nyuj tu ntawm tes xwb ces yeej yog nyuj seej seej kawg nkaus li na. Nyuj seej seej, nyiam yau, niaj hnub yug niaj hnub caij xwb na. Nyuj, ua li hais tsis yog nyuj nyob tom tshav ho nyuj tu hauv tsev xwb ces yeej yog nyuj seej seej kawg nkaus li. Nyiam yau me me kawm ntawv hoob ob hoob peb tej yug xwb los yeej tau na tus no. Poj niam me nyuam yug xwb los yeej tau, tus no yeej yog ib tug nyuj uas tu hauv vaj hauv tsev xwb ces yeej yog ib tug nyuj uas seej seej kawg nkaus li. Coj kwv tij phooj ywg sawv daws los saib li no, saib li no. Hnub twg yog tias ho muaj cuam nraub no los mam li ho thaij tso rau sawv daws tau saib no yom. Yav tag los ces yeej thaij thaij ob peb zaug lawm thiab tab sis mas ua li hais ntawd ho tsis tau ua YouTube, tsis tau ua Facebook ces ho tsis tau muab coj los tso rau sawv daws tau saib. Ces tam sim no li hais ho ua tau YouTube lawm ces ho muab coj los thaij tso rau hauv YouTube rau sawv daws tau saib thiab ho muab thaij coj los cia lwm hnub thiaj li ho tau saib na. Coj kwv tij phooj ywg sawv daws los saib li no. Yog leej twg cov uas nyob deb nyob ze leej twg ho xom cai thiab ho ntshaw nyuj sib nraus los yog tus tu nyuj sib nraus no los ho nug tau na.